Khristawui mingli, iwui ringkaphā ningkashi, khayākashi phongshokda lei. Yaokahomawui pamna, yaokahomana atam chikā khami vangla ningshi. Laa sāmi kahai katamnao saikoralila, Varewui makhavāta sokhami tāshungmiranu, athum exam sāda, tension leilāk eina pamda khaleina. Kha Sunday school rākāmiserda, laala tamkhuida ithum sākahai chiwui vang Varena mataimeida somiranu. Kala Bible pāmi kahailila ningshihaira. Aja ngayā ithumna 1 Samuel chapter 15, verses 22 and 23. Khare Samuel kapi kasang 15, tuizā 22 eina 23. Hi ithum shimeikhada machukngarum khavai sāsa. Inala luishitta pāshoka. Samuelna hānga, kahāng khanganāli langmeida phakaphayā kala hanphutli Prohona ningyāng khaung leila? Phakaphayāli kahāng khanganā phāmei. Asā kakā yaonaoli awui tui khuikasang phāmei. Ngakaikashi hi kameoli kaphaning kathāna. Nur khangahar hi meomali khokharum kathāna. Nana Proholi makhamayāwui vang, Prohonala nali awunga sākhavai mamayāmana da kahāngna. Varivarana Samuelli shichinda, awunga Saulli vākahānga tuina. Samuel hi, Samuelwui lairik hi Samuelna kakapina. Kala ana makupsangla Nathan eina Gadna kupkasangna da hānga. Ithumna aja ngayā, Khare Samuel kapi kasang 15 hiwui eina, "Obedience is better than sacrifice" kaji matangli shimeikhada machukngarum khavai sāsa. Athang ishina laa sākahai, phakaphayāli kahāng khanganā phāmei kajina. Chieina hiwui azingli ina point kathum eina machukngarumngaiya. Point number 1 li, ina phakaphayā da masichinluila, hili kachikat da sichinkahaina. Kachikat hiya tharmarinna. Kha tharmarin chi kahāng khanganā mazangakha, chi khikha masākhavaina kajina. Kachikat hi tharmarinna, kha kahāng khanganā mazangakha, khikha maningmana da kahāngna. Kha kahāng khanganā hiya Varivarali khangashik khaleina da rimeithuida i point number 1 chi yangngarumngaiya. Kakhaneli, kachikat hiya thāda performance sākachithei sāpai. Kahāng khanganā mazangakha thāda performance sāpai. Kha kahāng khanganā hina shitkasang chitheiya kajina. Kakathumali, kachikat hina, nana Varivarali khami chi kachikatna. Kha kahāng khanganā hiya na khalatta Varivarali khamina kajina. Hili ina iwui topic li phakaphayā da sichinna. Kha iwui outline katā atam chitharan chili, ina hili kachikat da sichinna. Phakaphayā eina kachikatwui hiwui hi yangakha idea ngaraichai da hānga. Ithumna Hebrew tui eina Greek tui eina khayang atam chitharan chili, khili kahāng khala jiakha, the act of killing or giving da hānga. Old Testament atamliva ithumna yao, hameng kathā sāthatlaga Varivarali phakaphayā. Kha akha meaning akhapa china khikhala jiakha khami, kachikat chili kahāngna. Chieina phakaphayā eina hili kachikat kachi atam chitharan chili ithumna idea ngarumda sichinpaiya kajina. Chieina ithumna khararchan hi pā atam chitharan chili, Bible hi pāshok kahai atam chitharan chili, nathumna katonga hiwui khararchan hi familiar sālāk eina theikahaiya khararchanna. Awunga Saulna Israelli awunga sāda leilaga, a hi pingpanglāk eina awunga sāda khaleina. Alung hili, awunga Saulli Varivarana Samuelli chihoda, Amalekites kaho miyur chili, preiva naongarā, preinao naongarā, gahara, mayarnao shanao, kala sā katonga khup sāthat khavaiwui vang kakasona. Kha Saulna vāda, Amalekites chili vālaga, ana katongali sāthathailaga, awunga Agag, Amalekites wui awunga Agag eina asā khamathā sābing chili ana masāthatla khuiunga da hānga. Chieina Varivarana laluishitta Samuelli rāmarānlui kajina. Samuelna Saulli vālaga, Varivarana nali kaso kahai chi na da vākhangahān atam chitharan chili Saulna ngahānkai. Varivarana ili sālu kachi katonga ina sāhaira. Kha awunga, Amalekites wui awunga Agagli va ina tukunghaida lei. Kala asā khamathā sāva ina khuiunghaida leiya. Chieina khiwui vang khala kaja ina Proholi phaphayā khavaiwui vangna da kahāngna. Athang Varivarana Saulli kakaso atam chitharan chili, ili Amalekites wui eina sā khamathā khamathā khuiunglaga ili phaphayālu, ili chikatlu da mahānglākmana. Kha Varivarana kahāngpava, Amalekites wui miyur, shanao mayarnao, kala awunga lapai sā katongkha khup sāthat haolu da ana kakasona. Kha chili Saulna tapsanglaga, khamathā Proholi phaphayā khavaiwui vang khuirāya da kahāngna. Chili Varivarawui tui chi tuisāhaira kaji ithumna thei. Varivarana sālu kaji atam chitharan chili, Saulna Varivarawui kahāng chili exact masāla, Saulna pharon sanglaga Proholi phaphayā khavaiwui vangna da ana kapikhuilaga, excuse phākhuilaga kasā ithumna theiya. Ithumna machukngarum khavai sāsa. Iwui point number 1 chili, kachikat. Kachikat kaji atam chitharan chili ithumna thei. Ithum Vareshi akha sāda, Varivarana ithumli khamiya tithes, offering. Varivarana ithumli khami, chili ithumna sharuk, Varivarawui vang da khuishoklaga miya. Rimeithuida ina ngahānkhangaipava, obedience is better than sacrifice. Phakaphayāli kahāng khanganā phāmei jihaokida, ithumwui phakaphayā, ithumwui kachikat chi kathāda chikatli khala chang kajipa chi rimeithuida ngahānngai. Kahāng khanganāpa chi haihailaga, kahāng khanganāpa chi omit sāhailaga, chipa chi ngathumhailaga, khuishokhailaga, na ina phaphayāda leila, ina Varivarali mikharanna da mang machuklaga mida leila kajipa chi rimeithuida ngahānngai. Kachikat hiya thāda tharmarin sāpai. Kachikat hiya thāda kahāng khanganā makazang atam chitharan chili tharmarin sāpaiya kajina. Ithumna hili machuksa. I hina kaphā ot sāhaiakha, i hina, ina tanda khalei pheisā hi Varivarawui vang chikathaiakha mayāhaira da kaphaning mi zangsārala. Ina mamashunglākla pheikhui kaji, ina mamashunglāklava phākhuilaga, pheikakhui kachungkha pheikakhui pheisā chi maphāmana kajipa chi omit sāhailaga, maphāmana kajipa chi haihailaga, ina samkaphang hi Varivarali chikathaiakha mayāhaira da kaphaning mi zangsārala, mazangsāmara da shitsanga. Ithumna khami kaji atam chitharan chili Bible na hili hāngda khalei, Varivarana Saulli phakaphayāli saklāk eina khuida, ili phaphayā phalungra kaji Saulli ana mahānglākmana atam chitharan chili, chiwui context chili. Kha Varivarana Saulli kahāngpava, katonga khup sāthat haolu da ana kakasona. Chieina hili kahāng khanganā mazangla kachikat hiya thāda tharmarin apong akha ngasāpai jina. Ithum Vareshi akha sāhaoda, Varivarana khami hiya sharuk khuishoklaga miphalungra kajipa chiva ithum katongkhana thei. Theihaokida kachikatla, chiwui alung chili, kachikatwui alung chili, hili hāngda khaleipava, Saulna kachikat chi chikatngaisālala awui kahāng khanganāpa mazangthuda, Varivarana awui kachikat chili ningyāng maungngaimana. Kala Varivarana ina nali phaphayā khavai sā khuiunglu da mahānglākmana da kahāngna. Ithumna hili machuksa. Varivarali ithumna kathāda nganaida ringda lei. Varivarali ithum kahāng khanganā katam chitharan chili, athang pākatā atam chitharan chili, iwui tuina masakmeimala, iwui kahāngna masakmeimala da hāngda khalei chi, phakaphayāna ningyāng ungmeirala, phakaphayāpana han ningyāng khaung leila da kahāngna. Kahāng khanganā mazangla phakaphayā china ningyāng khaung leila kajina. Chieina hili phakaphayāli kahāng khanganā phāmei da hāngda khalei chi, Pharisees bingli ithumna khayang atam chitharan chili thei. Athumna thāda dharma thāda chikat phalungra kajiwui ning eina leilaga athumna kachikat ot sāi. John chapter 14 verse 23 kapā atam chitharan chili, mi akhana ili leishiakha, ana iwui tui khuisangra, ana iwui tui haira da hāngda lei. Mi akhana ili leishiakha iwui tui haira, iwui tui khuisangra da kapihaida lei. Hili Varivarana John 14:23 li hithāda mahāngmana. Mina ili leishiakha, mipā china ili kachikat ot sāra da mahānglākmana. Kha mi china ili leishiakha, iwui tui khuisangra, iwui tui haira da hāngda lei. Hili athang hāngkahai thāda, iwui tui china masakmala da kahāng chi. Ili leishiakha iwui tui haira da Varivarana hili ithumli hāngda khaleina. John 14:23 kapā atam chitharan chila arui ithumna shāhaira. Mi akhana ili leishiakha, ana ili kachigatpa chi maningla iwui tui haira da kahāngna. Hili ithum machuksa. Mi akhana, shimkhurwui akhoka akhana, avāva akhana, naongarāli, preivali, khamathā, mathāmeithui kachi kashan kachon mingaiya. Naongarāli avangarābing, avāngarābingna. Kala avāngarāna naongarābing katam kashi chi best school mathāmeithui kachili tamngasak khavaiwui vang sāya. Kala ali thāda mathāmeithui kachi miwui einala henkhavai, ali kashan kachonla paiya, o khikhila paiya, pheihopla paiya, khikhila paiya, mathākhamei chi sāmi khavaiwui vang hotnaiya da kahāngna. Kha hili hāngda khaleipava, gaharapa chi, shimkhurwui mayarnaopa chi, preivali ngarin khami, preivali, naoli mathāmeikap kachi khamipa chi, chipa china shaphairala kachina wo. Thāda mathāmeithui khami china shaphairala. Naongarāli school mathāmeithui kachili kakhangasak china shaphairala. Avangarābingna iwui naona mathāmeiranu da hotnā khami china shaphaorala kachina. Hili hāngda khaleipava, avāva akha sāda, avava akha sāda, naongarābingla pai or hithāda example misei. Avāva chaos. Avāvana chākha ngarinmisālala, shimkhurli mangasopamakha, preiva naongarābingwui kaphaning kathā marao. Ashāvāli ngasopam khangai, or ava mapamakha ngasopam khangai. Naongarābingna chikathā kakahao lei kachidala. Kala avāvānala naongarābing zatkahai chi naongarābingli ngasopam khangaiwui kakahao lei kachineva. Chieina hili hāngda khaleipava, ngarinmi kahai, kala thāda mathāmeithui kachi mikahai china kashap maningmana. Kha shimkhur ava avā akha sāda, naongarā akha sāda, ithum ngaso kapam atamli, kala ithum ngayur kapam, kala ithum atam mikhangarok hila khamataiya akhana da kahāngna wo. Chiwui vang eina hili hāngda khaleipava, mikumona Varivarali mathāmeithui kachi, kala Varivarawui vangda phāmeithui kachi kachigat sālala, na ina kahāng khanganā, kala awui eina tālāk eina pamhaiakha Varivarana ningyāng khaung leirala, china shaprala, na ina mathāmeithui kachi kachigat china shaprala kachina. Na ina chigatda khalei chi phāya, sāphalungki kachi otna. Kha kachigat chi kahāng khanganā mazangakha Varivarana ningyāng khaung leirala kachina. Chieina hili hāngda khaleipava, kachigat hina atheina. Varivarana khamiwui athei ithumna kachigatna. Kha kahāng khanganā hiya angayungna kachineva. Kachigat hiya atheina. Varivarana somikahaiwui lung chili sharuk khuishoklaga kachigatna. Kha kahāng khanganā hina angayungna da kahāngna. Chieina kachigatva samkaphangwui atheina, kha angayung china mamathāakha athei matheirala. Angayung china mathāda maleiakha athei chi mathāda matheirala, na i chigat khavai leirala kachina. Angayung mathāhaiakha, chitam chitharan chili, angayungli khili chānsam sākhala jiakha kahāng khanganāli. Kahāng khanganā china angayung sālaga ringkahai atam chitharan chili mirin athei khamathei chiva rāpapam haowa da kahāngna wo. Chieina angayungpa hina khamataiya, angayung hina khamataiya, jiakha kahāng khanganāpa hina khamataiyana kachi chi ithumli tamchitheiya. Saulna, awunga Saulna, Varivarawui kahāngva nganai. Amalekites wui mi sāvāsāthat haolu kachi atam chitharan chili, ana vālaga vāsāthatda wo. Thālala awui kahāng khanganā chi 85, 70, chikathā manga chilala, full kahāng khanganā maning chi, katangkhai, thāda partial, thāda mavāshung kharar, yang, chikathāwui kahāng khanganā ngasā haowa kachina. Chieina hili Saulna kachigatli shichinda awui kahāng makhanganā chi cover sākhavai sāya da kahāngna. Kahāngva manganāthu kachi, kahāng manganāthuda, awui kahāng makhanganā chi, awui kachigat china cover sākhavai kasādala Saul hi. Chieina na iwui mirinla chikathā mirinli okthuisārala kachina. Iwui mirinli, nawui mirinli, kahāng khanganā maleila, kachikat hina ne da khamataiya phaningda okthuida leiakha, Varivarāwui ningyāng khaung leirala kajipa chi aja ngayā rāzangkahai saikorali ngahānngaiye. Na iwui kachikat chiya, Varivarāna khamiwui lungli kachikat chiya, Varivarāna ithumli sālu da kaso kahaiya tuine. Kha chili kahāng khanganā makazang chiya, Varivarāna ningyāng khaung maleimane kajine. Chieina kahāng khanganā eina ngasoda kachikat chi rāakhava Varivarāna ningyāng khaung leiye da kahāngne. Samuelna kahāng chi Saulna excuse phāde. Saulna excuse yāngak eina phāi. Khani kathum shi ngahānlala Saulna, ta ina sāhaire. Na sāla, sāye. Varivarāna kakaso i sāhaire jide. Sāhaire. Kha ina Proholi phaphayā khavai vang khuirāye da Saulna chi mangapatlākla, a khalatta surrender masāla, machang Varivarāna ili khup sāda thaolu kajipa chili i kahāng manganāthude kaji machimade Saulna. Kha awui chi cover up sākhavai excuse phālaga, ina Proholi phaphayā khavaiwui vang khuirāye, khuiunge kaji chi Saulna mangapatlākla nganingsing eina hānge. Chivang eina hāngda khaleipava, Saulli Varivarāwui malung khavā chi chili tāshunge da kahāngne. Dharmarinne da ithum Vareshi akha sāhaoda kachikat hiya leiphalungra, kahāng khanganā maleila kachikat hiya khamachāyane da ringda leiakha, na iwui kachikat chiva thāda dharmarinwui apongli ngasāhaipaiye. Chivang eina ithum hi Vareli khangashik hi khalei hi, Vareli khangashik khalei hi china Varivarāna ningyāng khaung maleimane da kahāngne. Khangashik khalei atam chitharan chili kahāng khanganā hi leilaga ithumna kachikat sāakha Varivarā eina iwui khangashik chi chili mathāmeida khaleine kajipa chi ithumli hili Bible na hānghaida lei. Kakhaneli, kahāng khanganā mazangla kachikat hiya thāda performance, thāda athang Sunday school ithumbingna nathumwui mangāli laa sākachithei, chikathāwui performance ngasāhaipai kajine. Kahāng khanganā mazangla kachikat atam chitharan chili chikathā ngasāhaipai da kahāngne. Kha kahāng khanganā china ithumwui shitkasang chitheiye da kahāngne. Chili ithum machukkhavai sāse. Matthew 23 verse 23 kapā atam chitharan chili, Jishu Khristana Pharisees bingli kathāda hāngkhala jiakha, Pharisees bingna ili tithes la miye, seihāla sāye, kakhumla athumna sāye. Pharisees bing hi kakhum eina fasting kasā, tithes khamili mathāmeithui kaji, seihā kasāli mi mangāli nganinglaga, athum hi mathālāk kahaiya mi, kala athum hi khayon makhalei mi thāda, mashukrik kahaiya mi thāda athumna seihā sāye, Pharisees bing hina. Kha hili hāngda khaleipava, Pharisees bingli hāngda khaleipava, nana seihā sāye, fasting la khuiye, kala ili tithes la miye, offering la mathāmeithuida, pheisā mina shikinao rākhami, lupānao rākhami chi Pharisees bingva hi kasinglaga coins chi her katā chi mibing katongkhana shākhavai vang chākachungda athumna chikatte da hānge. Kha Varivarāna athumli khamasāya mi da athumli hāngde. Khiwuivang khala jiakha Pharisees bing china kachikat chi kahāng khanganā omit sākahaidala, athumwui mirinli humble kasā, athumwui mirinli tākui kahai, malung khanimpa chi omit sāhao, lukhamashanpa chi maleithu, shitkasangpa chi maleithu, leikashipa chi maleila, athumna kachikatwui vang eina, nana ili kachungkha chikat sālala, na hiya khamasāya mine da kahāngne. Aja rāzang kahaiya leikashiya avāva ngarā ngasotnaobing, ithum hili machukkhavai sāse. Na ina thang kachida, kachāng kachida chikatda khalei hi, na ina ningsanglāk eina Varivarāwui vangne da sharuk khuishoklaga chikatda khalei hi khamasāyane da ithumli hāngsi chiakha, ithum kayākha ning sāzara do? Hili Varivarāna Pharisees bingli hāngda khalei chi, mathāmeithuida khamiya Pharisees, seihā sāmeithui kaji Pharisees, fasting khuimeithui kaji Pharisees bingli Varivarāna na hiya khamasāyane da hānghaode. Thākhava ithum machukkhavai sāse. Na iwui mirinna leishitta, aja ngayā, ina kahāng khanganā mazangla Varivarāli chikatda khalei alung hili, ina kahāng khanganā omit sākahai, ina khuishok kahai khikhi meilikhala kajipa chi ithum machukkhavai sāsa. Na i lukhamashanna mi mangasāthula? Na i leishi katheiya mi mangasāthula? Na i thāda shitkasang makhaleiya mi ngasāthuhaola? Chi katonga chi omit sāhailaga, khuishokhailaga, na ina kachikatpa chi eina na i ringda leila? Chipa china khamataiya sāda na ringda leila kajipa chi ngahānngaiya. Chithāda ringda leiakha, Varivarana hāngda khaleipava, na i hi Pharisees eina khangatei maleimana da kahāngna. Rāzangkahai ithum saikora machukkhavai sāsa. Hili performance kaji atam chitharan chili, awunga Saulna kahāng manganālākla, tangkhai kahāng nganālaga, awunga Saulna awui kahāng khanganā chi full maningla, tangkhai eina nganālaga ana aman kasak, mathāmeithui kaji hi aman kasakna. Mathāmeithui kaji kapanglaga ina Proholi phaphayāra da, awui kahāng makhanganā chi cover sāhailaga kasā chi Varivarana ningyāng maungmana kajina. Rāzangkahai avāva ngarā ngasotnao ithum saikora, na iwui mirin aja ngayā check sālaga, i kathāda ringda lei, Varivarawui mangāli i kathāda chikatda lei, i hi kathāda sāda lei do kajipa chi ithum machukkhui khavai sāsa. Na ina kachungkha chikat sālala, na iwui wuklung hiya makuinem kahaiya mikumo akha ngasāsāpai kajina. Na iwui wuklung check sāsa, na i hi makuinem kahaiya mi akha ngasāsāpai da hāngda lei. Chiakhava, makuinem kahai mi ngasāsāpai, chiakha leikashila, lukhamashanla, khikhala maleila ina chikatda leiakha, chiya, na i hiva makuinem kahaiya mi ngasāda lei kajili manguimara da shitsanga. Varivarana khayangva akorli khayang maningmana da. Varivarana ithum wuklung khayangna. Chieina kahāng khanganā hina shitkasang kachitheina da kahāngna wo. Na ina, mikumo ithum Vareshi akha sāda ringda khalei alung hili, na iwui kahāng khanganā hina yanglaga, oh, mipa hi shitkasang leiya kaji chi theikhuishapa kajina. Kha Varivarana sāngasak khangai apong chi cover up sāserhailaga, na ina ringda leiakha, na iwui shitkasang khalei chi, kala na iya shitkasang khaleiya mi maningmana kaji chi, na i shānkhuipai da kahāngna. Elijahli Varivarana ali kakaso akha. Elijahna awunga Ahabwui eina yamkhangathumna. Awungana ali sāthat khavai kasā atam chitharan chili, Varivarana Elijahli, vālu, apam chili vālaga na pamlu. Pamlu, chili ina nali raven, ya, vānaova chiholaga nali ina zatwuira da hāngda. Elijahna Varivarawui khon chi shālaga, thāda ithumna khamachukli, ili, arui hi thāda, ara kangkumli tālu, nali ina zatwuira, ot masāla zatwuira jiakha, na i khi machukra, impossible thāda, i hi thāda masārarki kaji thāda ina machukkhui. Kha Elijahna Varivarana hāngkahāng atam chitharan chili, ana awungawui eina yamkhangathum atam chitharan chili, Varivarana vālu kaji chi Elijahna mangapatlākla Varivarawui tui chi khuilaga vāya. Kala arui raven ya, vānao china thangthangwui chara chara Elijahli khuirāmilaga chithāda phāwuiya da hānga. Na ili vālu, na ili vālu, na i sālu, na i chithālu kajili na i leida leila kajina. Aja ngayā rāzangkahai saikorali ngahānkhangaipava, Elijahli Varivarana vālu, chili pamlu, chi sālu kaji chi, Elijahva chili pamsai kajina. Kha na i Varivarana chili kaji atam chitharan chili, na i chiwui chili pamda leila, pamsārala, Varivarana khangathing atam chitharan chili kajipa chi, aja ngayā rāzangkahai saikorali ngahānngaiya. Ithumna Varivarawui tui eina theishapa. I hi kali okthuida leikhala kaji chi Varivarawui tui eina thei. Kha Varivarawui tuili sakta makhuiakha, na i chila maphaningkhui theimara. Achonthang hili Meiteiwui evangelist akhana rākahāng, Varivarawui tui hiya nganā kazak kazaklaga makhuisangakha, na ina thāda ningpuyang, chayang eina phaninglaga nganāakha, vānaona rālaga athā chi khuithui kahai thāda, iwui wuklungli makhar zanglaga makhar, makhalui zāmara da kahāngna. Athā chi mayaosangla vānaona khuishai kahai thāda, Varivarawui tui chila iwui wuklungli makhalui zārarmara da kahāngna. Varivarawui tuili na i pheisin sāda ringda leiakha, Varivarana chili kajili, i chili pamda lei kaji chi i khalatta, na khalatta theira kajipa chi, aja ngayā rāzangkahai saikorali phaningung ngasakngaina. Hili, Shitkasang kaji atam chitharan chili ithumna thei. Mik eina matheikharar, matheirang kachili, chili chithālo kachili ei da mayākashap, sākashap, machukvākashap, chili shitkasangne da hāngda khalei chi. Ithumna James 2:22 kapā atam chitharanlila, hila kapā samphange. Abrahamna shitkasang eina otsak ngarume da. Abrahamna shitkasang eina otsak ngarume. Kala shitkasang chi otsakna kashung ngasake da kahāngne. Abrahamna awui shitkasang eina awui otsak ngarumda okthui ji. Kala awui shitkasang china, shitkasang chi eina awui otsak chi khani ngarumlaga kashung ngasake da kahāngne. Na i hi kahāng nganāhaiakha, Varivarāwui kakaso chili kahāng nganāda okthuihaiakha, shitkasang kajipa hina rāpai kaji, rāpainaki kaji. Kha kahāng manganāla shitkasang leiye kajipa chiya, kashikhawui vang, thāda athang kahai thāda, ngalei khamathā ngalei chila athā matāzangranglaga, vānaona khuithui kahai kathā ngasāhaolapai da hāngkhangaine. Chieina hili, ithumwui kachikat hi kahāng khanganā mazangakha, kahāng khanganā mazangakhava, thāda sākachithei, thāda performance kathā ngasāsāpai da ithum ina hāngkhangaine. Arui ithumna iwui number 3 chi yangngarumkhavai sāse. Kachikat hiya ina Varivarāli khami chine jidala. Chikhava, ina Varivarāna ili mamiakha ina kathāda Varivarāli chikatura? Iwui luiwui thei shirailapaiye, ina tolop zāda khaleilapaiye, Varivarāna ili khamine jidala. Varivarāna ili khami sāhaoda, ina mikahai alung chiwui eina sharuk khuishoklaga Varivarāli kachikatne kajidala. Kha hili hāngda khaleipava, kahāng khanganāpa hiya, Varivarāna ili milaga khamipa chi maningla, kahāng khanganāpa hiya, i khalatta Varivarāli khami chiline kahāngne da kahāngne wo. Kahāng khanganā hiya, i khalatta, na khalatta Varivarāli khami chine da kahāngne. Chieina hili hāngda khalei, kahāng khanganā mazangla, iwui kachikat, nawui kachikat, Varivarāna ningyāng ungrala kaji chi latluishitda ngahānkhangaine. Varivarāna ithumli mikahaiya sokhami, Varivarāna ili mikahaiya theishirai, mathāmeithui kaji ithumna chikatngai. Varivarāna ili khamiwui lungli matheikhare, khamatheilapai, khameitheilapai, koroptheilapai, ina kapanglaga Varivarāli chikatkhavai ithum katonga hotnai. Varivarāna ningyāng ungda leira. Kha ningyāng, Varivarāna ithumna khami lung chili kahāng khanganā mazangakha, Varivarāna ningyāng khaungpa chi, chipa chi maleimane da kahāngne. Chiwuivang eina ithum machukkhavai sāse. Ina hithāda hāngkhangaine. Varivarāli i khami, ya. Varivarāli kahāng khanganā hina, i khalatta hina Varivarāli khami kajili chili, hithāda hāngngaiye. Iwui eina, ya. Iwui eina Varivarāna khamipa khami maningla, i khalatta Varivarāli kachikat. Kala iwui kaphaning eina maningla, Varivarāna sāngasakkhangaiwui kaphaningpa eina okathui. Kahāng khanganā chili kahāngne da hānge. Chieina hili, awunga Paulna Varivarāna ali sāngasakkhangai chili opposite eina, Varivarāna ali sāngasakkhangaiwui lung chili, ana fully ana masāla opposite eina okthuiye da kahāngne. Hili ithumna kapā atam chitharan chili, Varivarāna khamiya chili leishiye. God loves the cheerful giver da hāngne chi. Varivarāna mathān mareolāk eina khami, kala Varivarāna mingai reo eina khamipa chili leishi da kahāngne. Varivarāna khamiya gift pa chi, chili leishiye da ithumna kapā masamphangmane. Kha khamipa chili Varivarāna leishiye da ithumna kapā samphange. Khamipa chili Varivarāna leishiye da kapā samphange. Chieina hili ithumna theikhuipaiye kajipava, Varivarā hiva shānglāk kahaiya Varivarāne. Varivarā hiva shānglāk kahaiya Varivarāne. Alung hili, na i khamipa hina khamataiyane kajipa chine wo. Na iwui kachikatpa chila mi khangayā akhane, kha kachikatpa chili maningla na i hina khamataiya akhane kaji chi ithumna kathei samphange. John chapter 5 verse 30, John kapi kasang 5 tuizā 30 chili, Jishuna, iwui ningkachāng masāla ili kashirattawui kaphaning mang kasāna da Jishuna hānghaida leide. Iwui ningkachāng masāla ili kashirattapa, avāva Varivarāwui ningkachāng kaphaning kasāna, chimang kasāna da Jishu Khristana hānga. Varivarāna Jishu Khristali okathui hi morei kaphunga ithumbingli ngatangkhuimi khavaiwui vang chihorai. Kha chihorā khami chi, Jishuna ithumwui vang kachikat khami chi, khi eina rākhala jiakha kahāng khanganā eina kharāna wo. Jishuna ithumwui vang krush tungli chotchānglāk eina thikhami chi, kahāng khanganā eina kharāna kajina. Chieina hili John 5:30 kapā atam chitharan chili, iwui ningkachāng eina masāla ili kashirātawui kaphaning kala ningkachāng chieina kasāna da kahāng thāda, Jishu hila mikumona, kala Jishu hi 100% Varivarāna kaji ithumna thei. Alung hili, Jishuna iwui kaphaning maningla Varivarāwui kaphaning eina kasāna chithāda, aja rāzangkahai ithum saikoranala, iwui kaphaning maningla Varivarāwui kaphaning eina kasāna da hāngkashap mi tarākha zangsākha Varivarāna ningyāng khaung leira da hāngkhangaina. Khanaowali ina ngahānkhangai. Na i Varivarāna sālu kajili sāda leila? Na i Varivarāli kahāng nganāda leila? Ithum thang kachidawui mirinli, church rāzanglaga Varivarāwui khamashung ithum tui nganākhuiya. Kala ithumwui shimlila ithum Varivarāli khorumma. Na iwui shim kali i khalattala, na khalattala examine sāya, devotion la khuiya. Ithumwui mirinli, thāda khamashung hina, khangarong hina, kala hithāya kaji shākhuiser hailaga, na i kahāng nganāda ringda leila kajipa chi ngahānngaiya. Ithumna last verse 23 kapā atam chitharan chili, ngakaikashi hi kameoli kaphaning kathāna, nur khangahar hi meomali khokharum kathāna, nana Proholi makhamayāwui vang, Prohonala nali awunga sākhavai mamayāmana da kahāngna. Hi awunga Saulli Samuelna kahānga tuina. Nana Varivarāwui tui makhuisangthukida, Varivarāwui tui nana manganāthukida, nalila ina mamayāmana da kahāngna. Nalila ina mamayāthukida, nali ina na awunga sākhavai mamayāthura da Varivarāna Saulli kahānga tuina. Ithumwui mirinlila chithāpai. Na iwui mirinli, ina nali kahāng nganāda ringngasakngai da Varivarāna ithumli katongkhali machukda leira. Ithum katongkhali kahāng nganāda okthuingasakngaida leira. Hiwui alung hili, na ina theitheilaga, shāshālaga, machuk machuklaga masākharar. Mikumowui mirin thāda matuisera. Mawo, khamashung masāngainai, kha masārarmana da ithum chungkhameina chithāda matuiya. Kha ithum hotnākhavai sāsa. Ithumwui mirinli kahāng khanganā phāmei, phakaphayāli kahāng khanganā phāmei chithāda, ithumwui kachikat hiya kahāng khanganā mazangakha, na iwui kachikat Varivarāna ningyāng khaung maleimara kajina. Chieina rāzangkahai saikorali, Varivarāwui tuili sakmeida khuisa. Ithumna mikumowui tuili sakmeida khuikahai atam tarākha lei. Khamashung kaji atam chitharan chili, ithumna Varivarāwui tuili ngahiaoki kajipaliva, Varivarāwui tuili mangahiaola, mikumowui tui china ritmeida, mikumowui tui khuithuikahai atam chitharan chili, na ili Varivarāna ningyāng maungmara kajipa chi hāngngai. Na iwui mirin Varivarāli chikatlaga okthuida lei. Kha chikatda khalei alung hili kahāng khanganā mazangla chikatda leila kajila khanaowali ngahānluishitngai. Kala na ina kahāng manganāla, kachikat hina khamataiyana da na i phaninglaga okthuida leila kajipa chila ngahānngai. Kachipāna khamataiya khala kajipa chi ithum rēlāk eina machukkhavai sāsa. Hāngkahai thāda, kachikat hiya atheina, kha kahāng khanganā hiva angayungna kathāda. Angayung hi mathāhaiakha atheiva mathāphalungkahaina. Chieina rimeikapta angayung kajipa hili na i saklāk eina khuilaga, angayung kajipa hili na i rēlāk eina chipa chili phārihailaga, okthuikahai atam chitharan chili athei kajipa chiva thāda akhalatta rāhaora kajipa chi, aja ngayā rāzangkahai saikorali machukngasakngaiya. Kahāng khanganāli, phakaphayāli kahāng khanganā phāmei. Kala kahāng khanganā mazangakha, na iwui kachikat hiya thāda tharmarin ngasāhaipai. Na iwui kachikat hiya thāda sākachithei sāhaipai. Na iwui kachikat hi thāda khikha masākhavai, thāda khamasāya ngasāhaipai. Chiwui vang eina, aja rāzangkahai ngasotnaobing, ava avā ngarā ithum saikora, Varivarāna Saulli sālu da kakashir tui chi, Saulna masāla okathuiwui vang, awui mirin awunga katatkahai thāda, na iwui mirinla kahāng manganāla kharing atam chitharan chili, Varivarāna na ili ningyāng khaung maleimara. Mikumowui mirin, Varivarāna ithumli sokhamina. Varivarana ithumli sokhamina, sokhami chi Varivarana khamila khamina, khuikathuila ana khuithuimishapa kajina. Khamila ana mishapa, khuikathuila ana khuithuimishapa chi hi aja ngayā rāzangkahai saikorali phaningung ngasakngaiya. Kahāng khanganā hina phāmeiya kajipa chi, na i machukkhuilaga, na i Varivarali rimeikapta angayung kahāng khanganā kajili, ithum hina khamataiya akha sāda machukkhuilaga ithum shimhan ungkhavai sāsa kajipa hi hāngkhangaina. Yarui saikorana chingri eina nganākhami vang ningshihaira. Hapta hila ithum saikorali Varivarana ngatangkhuimiranu kaji hāngngai, ningshihaira. Amen.